Osahuema gbon seriọ, ọ na ye ovbi ẹre ukpọmọ ọkpa fi ohan, wẹ ọmwa kẹ ọmwa gha ya ẹe yi, ẹ i ra wu irua, sokpan ọ ghi ra mwẹ agbọn na i fo. Osa ma gie ovbi ẹre rrie agbọn ne ọ fuẹn agbọn, sokpan ne agbọn la irẹn miẹnfan. Ẹghẹ na nian te Jesu Kristi ghi mwẹ ewọe ni gberra uyi isẹn. Ebe iyẹn Osa re nẹ a na rẹn eya ye ewọe Kristi vbene ọ ya ye hẹnnẹ suẹn hẹ. De ọmwa de ebe iyẹn Osa wa la odughun gha nian ni iyinran, ne ima ra miẹn na, ebe Luk rre ọ ke rre. Wẹ i gbẹn ebe na gie Tiofilọs, ne I ya rhie emwi hia ma ni he sunu ne ima miẹn, ne u miẹn ehe na rẹn ogietẹ ẹmwata ni rre iran. Ẹghẹ ne Siza Ọgọstọs na rre ọba Rom, kevbe ẹghẹ ne Hẹrọd nọkhua na rre ọba Judia, erha Osanobua na gie Gebriẹl ne odibo ẹre bu uvbi ọkpa vbe otọ Nazarẹt, eni uvbi na re Meri. A ghẹ gie ohan muẹn Meri, u miẹn ọhẹ nẹ vbe obọ Osa, u gha hanmwa biẹ ọmọ okpia, ne eni ẹn gha re Jesu. Vbe ọna a ya sẹ hẹ, uvbi i khin? Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn gha tuorre yan ruẹn, a ghẹ ra tie ọmọ okpia ne ọ huanrẹn na Ovbi Osa ne ọ yo sẹ, arriọba ẹre ra fo ẹdẹ. Meri keghi mu okhian gha rrie ẹvbo ọkpa vbe otọ Judia, ya tuẹ Elizabẹt ne ọtiọnrẹn ne ọ vbe lo ọyunnuan gha hanmwa. Elizabẹt. Meri! Meri ne ọtẹn! Ne afiangbe sẹ vbe ẹbu ikhuo ya ru khin, ne afiangbe ne ọghe ọmọ ne uan biẹ. Obọ ne I ya họn otọ ruẹ, ọmọ na ghọghọ sa vbe ẹko mwẹ. Orhiọn mwẹ te Nọyaẹnmwa mu, ẹko hia ya sẹ ọyẹnmwẹ ghe Osa ne ọ miẹnfan mwẹ. Ke ẹghẹ na kpa te orre hia ghi ra tie mwẹ ne afiangbe. Wa ni ikpia hia ni rre Nazarẹt, ẹnian wẹ Siza Ọgọstọs gie enẹn na kun vbe otọ Galili kevbe Judia, te ikpia hia ghi ra ya gbẹnnẹ nian vbe danmwẹ ẹdẹ ro ne a na biẹ iran. Meri keghi lele Josẹf ne a ya ẹe na gha rrie Bẹtlẹhẹm vbe otọ Judia. Sokpan iran ma miẹn ehe dia vbe Bẹtlẹhẹm gberra ovbi uwu ugha emwi rri ne ọ kẹre. Eso huẹn eso vbe otọ ẹvbo nii gha gbaroghe ohu iran vbe asọn. Odibo Osa ghi rhie egbe ma iran uyi Osa na wan ga iran. Ẹna vbe ẹvbo Devid, a biẹ Ọmiẹnfan, Kristi Nọyaẹnmwa. Avbe eso huan ni na zẹgiẹ ya miẹn ọmọ ọgbọn na vbe owa emwi rri ne ọ gha ye. Iran ghi ka wewe iyunmwu ni ye kevbe ọmiẹnfan ne a biẹ ẹe. Izọla ọkpa ghi la vbe osẹghe ne a rhuọ ọmọ, a na hẹ ẹre Jesu. Josẹf vbe Meri na mu ẹn kpa gha rrie Jerusalẹm, ne a miẹn ehe na la owa Osa. Vbe owa Osa nii, ọmwa ọkpa gha rrọọ ne a khare wẹ erha emiuwu ọ te miẹn Kristi aro, eni ọmwa na re Simeọn. Nọyaẹnmwa, gie ọguọmwadia ruẹ ye ọfumwegbe kpa nian zẹ vbe ẹmwẹ ruẹn. Rhunmwuda ighẹ aro mwẹ miẹn Emiẹnfan ruẹn nẹ, ọmọ na ne Osa zẹ nọ. ta fiangbe ga rọ nua. Uki ni bun ghi gbera, Josẹf vbe Meri na werriegbe gha rrie owa vbe Nazaret. Jesu ghi sẹ ukpo 12, iran na rhie ẹre gha rrie Jerusalẹm vbe ẹghẹ ugia la gbera. Iran ghi die owa, Jesu keghi si egbe ghe iyeke vbene iran ma na rẹn. Iran ghi gualọ ẹe werriegbe, iran na do miẹn vbe ẹdẹ ne ogieha vbe owa Osa vbe uwu ẹbu erẹnmwi kevbe ediọn ẹvbo. Ovbi a na khin nọ nọ ta vbe nian? Nazaret rọ ke rre, ma te aro ghe ọ lele ima kpa, lahọ ya bọe. Iran hia ni hẹn vbe ọ tae na yan unu an. Ọmọ, wa na yi ma zozo vbe nian hẹ, ma vbe ra wa rioja gualọ. Vbọzẹ ne uwa na gualọ mwẹ? Wa ma rẹn wẹ te ọ kere ne I ma ho da iwinna Erha mwẹ? Ọ na lele iran gha rrie Nazaret, ọ ye ẹe waẹn vbe uhunmwu ẹwaẹn deba aho-ẹmwẹ Osa kevbe ọmwa. Taiberius ne ọba ghi rre ukpo ekesugie vbe ẹkete, vbe Pọntiọs Pailet re gọvnọ Judia, Hẹrọd kegha re ọba Galili, Anas vbe Kaiafas kegha re igie ohẹn. Ẹmwẹ Osanobua na tue yan Jọn vbe ato. Ọ kegha kpe orhu la ẹvbo Jọdan hia khian, vbe gha sama ikpolokhọ ne emwa hia. I werriẹ hin okhọ rua, samẹ, Osanobua gha ye okhọ rua obọ. Vbene a gbẹn ọẹn vbe ebe Aizaia ne akhasẹ, ọmwa ọkpa gha kpe orhu vbe ato, mu egbe dia odẹ khẹ Nọyaẹnmwa, rhan odẹ ne ọ dia nẹ ne ọ la. A gha rhan ugbogho die ehia, a gha duẹ utete vbe oge hia muotọ. Odẹ ni gọ hia ghi khian ni dia ẹre, ni kalokalo hia ghi khian ni rrie ẹre. Emwa hia ghi miẹn imiẹnfan Osa. Vbe ima ghi ra ru? Tama ima, vbe ima gha ra ru? Wa noko ivbi ẹkpo. Wa ho ne ima ru. Tie ima obọ, tama mwa odẹ ne a gha la. Ne ọ mwẹ ẹwu eva rhie ọkpa ne ọmwa ne ẹmwẹ, ne ọ mwẹ evbare fian nẹ ne ẹmwẹ. Ọrẹnmwi, ighuru ma koko, vbe ima ghi ra ru? Ghẹ rhie igho gberra vbene uhi khare. Ma vbe vbo, vbe ima ghi ra ru? Ghẹ mu ọmwa gba miẹn igho, ghẹ ba ọmwa rhọkpa ohoghe, gie igho ruẹ suẹ ọkẹn. Tama ima wẹ ọre ne Kristi ra? I ya mẹ samẹ nuan nian, ọmwa dee ne ọ kakabọ kpọlọ sẹ mwẹ, ne imẹ ra sẹtin rhan ibata ẹre. Ọ gha ye Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn vbe erhẹn samẹ nuan, ọ gha rhie ahọnrẹn mwẹ ne ọ ya bọnmwẹ emwi orhọ ẹre, si koko ye erhu. Orhiọn nọ huanrẹn na tore vbe idu yan Jesu. Urhu ọkpa ke ki so kha wẹ, Wẹ ọre Ovbi mwẹ ne I ho ẹmwẹ ọnrẹn, ẹmwẹ ruẹn ọyẹnmwẹ nọ mẹ. Vbe Jesu suẹn iwinna ọnrẹn ukpo 30 rọ gha ye, ọ ghi werriegbe ke Jọdan rre, ọ na vọn ne Orhiọn Nọ Huanrẹn. Orhiọn na rhie ẹre la uwu ato ne Esu na danmwẹ la ikpẹdẹ 40, vbe ẹghẹ na hia ọ ma rri evbare. Esu keghi tama rẹn, Deghẹ Ovbi Osa u khin, ye okuta na khin evbare. A gbẹn ọẹn nẹ, ẹ i rhunmwuda evbare ọkpa a na rrọọ, sokpan ẹmwẹ Osa. Esu ghi rhie ẹre kpao, ọ na la ukpa ma ẹfe otagbọn hia. I gha ye ẹtin mwẹ fe na ya wuẹ, a rhie ẹre mẹ nẹ, te imẹ ghi mwẹ ẹtin ne I ya gha ẹre ne emwa vbene I ho. U gha gbe uhunmwu ke otọ ga mwẹ, ena I ya ghi a wuẹ. A gbẹn ọẹn nẹ, te uwẹ gha ghe Osa ne ọ yan ruẹn, rẹn ọkpa wẹ gha ga. Esu na rhie ẹre kpao gha rrie Jerusalẹm vbe mu tota yi okpo uwu Osa. Deghẹ Ovbi Osa nobua wẹ khin, tobọ ruẹ ke emwa san fua. A gbẹn ọẹn nẹ vbe ebe iyẹn Osa wẹẹ, Osa gha gie odibo ẹre ne iran ye obọ iran da yi, ne owẹ ruẹ ghẹ de kpo okuta. Ebe iyẹn Osa khare wẹẹ, wẹ i sẹtin a danmwẹ Osa ne ọ yan ruẹn. Ọ na la Nazarẹt vbe ehe ne ọ na wan rre. Koyọ. Koyọ. Ọ kegha rrie sinagọg vbe Ẹdẹ Ikẹtin zẹ vbene a ruẹ. A na tie ẹre ne ọ tie abọ eso vbe ebe Aizaia ne akhasẹ. Orhiọn Nọyaẹnmwa tuorre yan mwẹ nẹ, ọ na zẹ mwẹ ne I kpe orhu iyẹn ne ọ maa ma ivbiogue, ọ gie mwẹ ne I ya wewe, imiẹnfan ni rre imu, kevbe uranmwẹ aro avbe afrozo, ne I fannọ iran ne a mu gba, vbe wewe ẹre wẹ ẹghẹ sẹ nẹ ne Nọyaẹnmwa ya miẹn emwa rẹn fan. Ọ guan ẹse. Ẹmwẹ ebe iyẹn Osa na wa sunu nian, vbene uwa họn ẹn na. Ẹmwẹ ebe iyẹn Osa sunu. Mẹzaia ọkpa ọre ọ sẹtin a mu eyanrhin sẹ. I ma ya hẹhẹ. Ẹmwẹ wa ma fitan gu mwẹ wẹ, ọbo gba aro ghe gbuẹ. Wa vbe ta ma mwẹ, ru emwi hia nian vbe ẹvbo ruẹ, vbene ima họn wẹ u ru vbe Kapanọm. Ne I tama uwa, ẹ i mwẹ akhasẹ ọkpa ne a ye ọyẹnmwẹ miẹn vbe ẹvbo ẹre. Ẹmwẹ na i Jesu ya rhie ma avbe irọn re Mẹzaia ne Osa yo rhie wu ne ọ do miẹn emwa rẹn fan. Avbe Ju ma miẹn rẹn yi vbe Mẹzaia. Iran te sua ẹre fi uye. Sokpan rẹn te khian la uwu ẹbu iran gberra ladian. A rrie Kapanọm vbe Galili, iran ma sẹtin da ẹe yi. Ẹtin arriọba Rom kegha rhangba otọ hia vbe ẹvbo nii. Ẹvbo hia na ni urhu khẹ ẹghẹ Mẹzaia ne a wẹ ọ dee do miẹn iran fan. Ọfumwegbe nọ ne uwa. Wẹ nọ ra, Arowa. Okọ wẹ gha mu mwẹ ra, Saimọn? Vbe ọ ghi zẹ? Ẹkpa, ọ gha kpa. Gu ima guan, gu ima guan. Gu ima guan. Jesu, gu ima guan. Ẹghẹ ọkpa na gha rrọọ, ikpia eva na gha rrie uwu Osa ya na erhunmwu. Ọkpa re Farisi, nọkpa keghi re ọkoko igho. Nene Farisi ghi kpaegbe gha na erhunmwu, ọ na wẹẹ, I kpọnmwẹ Osanobua, I ghi ya aro ye emwi ẹrrẹ, I i ra, I i ghẹ vbene emwa vbe ye. I kpọnmwẹ I ghi vbe ye vbe ọkoko igho ne ọ rre odọ nii. I mu awẹ gbava vbe izọla, irria gha yi gbe mwẹ nuẹn. Ọkoko igho nii na mudia vbe urria, vbene ohan ma na gie ta rhunmwu ghi so, ọ ghi ye obọ gbe ẹwẹ, ọ na wẹẹ, Osanobua, tohan mwẹ, mẹ ne ọmwa orukhọ. Ne I tama ruan, ọkoko igho nii odọ ẹre dia lele Osa vbe ẹghẹ ne ọ ya rrie owa. Ẹre Farisi nii ne ọ tẹn egbe ẹre mu ra mu rrie otọ, ne ọ mu egbe ẹre rrie otọ ra tọn mu. Sua akọ ruẹ la ọdian mẹ, ne uwa vbe ihua fi ogua ya mu ehẹn ni bun. A, Arowa, ne asọn gha dee ma ke winna, ma ma gbe emwi rhọkpa. Sokpan zẹ vbe ẹmwẹ ruẹn, I gha si ogua sẹ otọ. Jems, Jọn. Jems, Jọn, mu okọ rre, do yi ima obọ. Sẹgiẹ. Ma i sẹtin, obọ ya vuọn. Ọnii sẹ, ọnii sẹ. Kpa sẹ mwẹ rae, Nọyaẹnmwa, ọmọ orukhọ ẹre I khin. Ghẹ mu ohan, ke ban kpa emwa u gha ya mu nọ. Sikẹ mwẹ ne u danmwehọ mwẹ, hẹnmwẹ mwẹ ne u miẹn arrọọ nẹ fo. Ho ne ọ yan ruẹ vbe ọ ma he rre nuẹn, tie ẹre vbe ọ sikẹ ruẹ. Gie emwa danmwẹ emwi orukhọ fi werriẹ bu Osa rre, ọ gha ghi tohan miẹn iran yi. Ọ gha wa ya bọ ne uwẹ ye ọyẹnmwẹ vbe ọfumwegbe kpao. Ọde ọre nẹ khẹ. Jesu, Jesu, lahọ, yoro mẹ obọ, lahọ, mẹ toan, ọmukpu eva nọ, lahọ, lare, nọ ghẹ ghwu. Gaiọs, ọdamwẹ. Jesu. Ovbuẹ ghwu nẹ, ghẹ kpokpo egbe tie ọrọnmwẹ re. Ghẹ muohan, wa yayi, egbe gha rran rẹn. Ghẹ viẹ, ọ ma wu, tọ vbiẹ. Ọmọ na, kpaegbe. Rhie emwi nẹ ẹre, ne I tama, ghẹ te vbe ọ sunu mwa ma emwa rhọkpa. Vbe iyeke ọna, ọmiọkokigho ọkpa ne a tie ẹre Matiu Lẹvi vbe otota gha si igho koko. Lele mwẹ. Jesu na rrie uhunmwu oke ya na erhunmwu, asọn hoho ọre ọ ya na erhunmwu ghe Osa. Ẹdẹ ghi gbe, ọ na tuẹ iran iweva ne apọsol. Saimọn ne ọ gha tie ẹre Pita, ke Andru ne ọtiọnrẹn, Jems, ke Jọn, Filip, ke Bartolomiu, ke Matiu, ke Tọmọs, Jems ne ovbi Alfiọs, Saimọn ne a tie ẹre Zilọtẹ, ke Judas ne ọtiẹn Jems. Ke Judas Isikariọt ne ọ sọtẹ. Nafiangbe wa xin iviogue, ọ wa Arriọbosa xin. Nafiangbe wa xin nọhanmwẹgbe, ẹkoa gha vọn. Nafiangbe wa xin ni khiẹ, wa gha ghọghọ. Nafiangbe wa xin wa ni emwa he mu fua zioza na, na rhunmwuda Ovbi Okpia do abọ khọ gbe. Ghọghọ ne uwa ku yọ vbe ọ ra sunu, rhunmwuda ere nọkhua rrọọ nuan vbe ẹrinmwi, erriọ ẹre erha iran ka ru da avbe akhasẹ hia. Enọ rrọọ vbe ugie, eha rrọọ vbe ugie, eva rrọọ vbe ugie, ọkpa rrọọ vbe ugie, ugie, ọfo ne u miẹn. Wa ya kha, ọfo ne u miẹn. Ọkhọ nọkhua nọ unu uwa ni fe nian, wa rhie orhiẹn rrie uwa nẹ. Ẹo nọ fe, tọ mwẹ mwẹ. Ọkhọ nọkhua nọ unu uwa ni giẹ nian, wa gha khiẹ ẹe vbe viẹ. Ọkhọ nọkhua nọ vbe emwa ya ghi a we nuẹn, erriọ erha iran we ne akhasẹ oghe hia. Ne I tama ruan wa ni danmwehọ mwẹ, ru ẹmwẹ eghian ruan. Ru ọma ne iran ni huẹ, fiangbe iran ni rhovbiọ, ne erhunmwu ne iran ni ru ẹkhọ. Ọmwa gha fi ọba ivbaro ọkpa, gie ẹre vbe fi ivbaro nọkpa. Ọmwa gha rhie ekotu ruẹ, gie ẹe vbe rhie ẹwu ruẹ. Rhie ne ọmwaikọmwa ne ọ nọ ruẹn. Ọmwa gha rhie emwi ruẹn, ghẹ nọ rẹn werriegbe. Ru ne emwa vbe zẹ vbene u ho ne iran ru nuẹn. Deghẹ eni wẹ ẹmwẹ rhọkpa ru wẹ ru ẹmwẹ ọnrẹn, dafiangbe ne u ghi ho vbọ. Avbe emwa orukhọ ru ẹmwẹ emwa ni ru ẹmwẹ iran. Deghẹ eni ru ruẹ ẹse ru wẹ ẹse, vbọzẹ ne u gha na miẹn afiangbe? Erriọ avbe orukhọ vbe ru. Vbọzẹ ne ọ na ye obọ kan rẹn? Vbọzẹ ne ọ na gu ẹe guan? Emwi ekhue. Ẹo, ru ẹmwẹ eghian ruẹn, ru emwi esi ghe iran, gie iran mọmọ ọghọ ẹe, ne uwa gha mwẹ ere nọkhua, wa ghi ra re ivbi Osa ne ọ yo sẹ. Rẹn maa ne emwa oghodan ke emwa dan, mwẹ tohan, vbene Erha mwẹ tohan. Miẹn ima fan, Jesu. Ghẹ gui ẹzọ ọmwa ne a ghẹ gui ẹzọ ruẹ, ghẹ bo ohiẹn gbe ọmwa ne a ghẹ bo ohiẹn gbe uẹ. Yabọ ne a vbe yabọ. Suẹn ima la odẹ ruẹ, Osa mwa. Rhie ne ọmwa ne a vbe rhie nuẹn, vbene u ya rhie rre re u ra ya miẹn. Afosu i sẹtin a gie odẹ ne nọkpa. Ọ gha hia, iran vbe eva i de ẹre ya. Wa na rhie aro ye ukpogho ne ọ rre aro ogieva ẹe, vbe eke erhan rre ọwuẹ. Dia ima ye odẹ Arowa. Nọyaẹnmwa, ma gualọ. Ọyẹnmwẹ nọ ne iye ne ọ biẹ koko ẹe. Kha wẹ, ọyẹnmwẹ nọ ne ọmwa ne ọ họn ẹmwẹ Osa yayi. I ho ne I họn ọmwa na. Wẹ ọre owiyọnrẹn ne Mẹzaia ra? Farisi na na tie Jesu rrie owa ẹre do rri evbare, Jesu ke yo. Ibiẹka na wa kpa, wa họn ra, kpa, ibadan iran rre do zẹ. Ọmwa, I ma rẹn. gha wa akhasẹ họ wa khin, ọ gha rẹn okhuo ne ọ ye obọ kan rẹn. Ọ gha rhan gbe orukhọ ne ọ yin. I rẹn okhuo na, Saimọn, gu mwẹ ta emwi ọkpa ma ruẹn. Ikpia eva na ka vbe osa na ra rrọọ, ọkpa ru osa ighẹ 20 vbe ukhiọn mwẹ, nọkpa 50 vbe ukhiọn mwẹ, ne ọ sẹtin ha osa ẹrrọọ, ne ọ yan igho na ya bọ iran. De ne ọ gha kpọnmwẹ sẹ? I rẹn ghe ne a ye igho ne ọ kpọlọ sẹ bọ nọ. U wa ta mu, u miẹn okhuo na? I rrie owa ruẹ, u ma kpe mwẹ owẹ, irẹn na ye ameve kpe mwẹ owẹ. Ọ na ye eto ne uwẹn rẹn khian ẹnrẹn, u ma de ede mwẹ mu ne usoso mwẹ, ne I ya rre esin okhuo na ke soso mwẹ owẹ. U ma ye ori yọ mwẹ uhunmwu, irẹn na ta ori ne ọ winhin yan mwẹ. Ne I tama, orukhọ ria ne ọ ru umiayabọ nẹ rhunmwuda aro ẹmwẹ ọnrẹn ne ọ vọẹn. Ne a ye emwi ne kherhe bọ, a ye ne kherhe kpọnmwẹ. A ye orukhọ ruẹ bọ. Iyayi ruẹ muẹn gbe rran, kpa vbe ọfumwegbe. Jesu ke si okhian kpao gha kpe orhu iyẹn ne ọ ma khian, erhuanegbe ni iweva na lele ẹe. Ikhuo eso ni miẹn egbe erhanmwẹ na vbe lele ẹe. Ena re Meri ne Magdalin, Johana ne ọdọ ẹre Kiuza gha winna vbe ẹguae Hẹrọd, deba Susana. Hẹrọd ne ọ ye ẹtin Rom rri ọba vbe Galili na fi Jọn ne ọ sa amẹ fi eghan, rhunmwuda ne ọ na kpa unu ghe orọnmwẹ irẹn vbe amwẹ ọtiọnrẹn. Ma ghi sẹ ore Nen, emwa na mu emwi ọkpa ladian. Ukpọmọ ọkpa ne ovbi ẹgbẹ ọ wu. Jesu ghi miẹn ọẹn, ọ rẹn na tuẹ, ọ ghi ye obọ kan ẹkpẹti orinmwi nii, ọ na wẹẹ, Ọmọ okpia, I tama kpaegbe, ne ọ wu na kpaegbe. Jesu na rhie ẹre ni ye ẹre. Nọ rẹn wẹẹ, wẹ ọre ọmwa ne Jọn khare ighẹ ọ die ra? Ra te ima khian ye gha khẹ ọmwa ọvbehe? Arowa. Arowa. Jọn ne ọ sa amẹ wẹ ne ima nọ, deghẹ uwẹ ọre ọmwa ne a khẹ ighẹ ọ dee, ra te ima khian ye khẹ ọvbehe? Werriegbe a tama Jọn vbe uwa re miẹn vbe họn. Afo zẹ udẹghe, uke khian. Ọyẹnmwẹ ne ọ nee ne orhiọn ẹnrẹn i gba wa wẹ. Lahọ, mu mwẹ. I zabọ mwẹ, u dẹghe ẹre ra? I dẹghe Jesu. Ọkaemwiokọ na suẹn gha ke emwi, ikpẹ emwiokọ eso na khara ye ọkpẹn odẹ, ekhẹn na ye owẹ guọghọe. Ahianmwẹ eso keghi rhẹ iran re, eso keghi khara ye otọ ẹkuta, iran ghi zọ kherhe, iran na gha luẹluẹ rhunmwuda amẹ i rre iran ezi. Eso keghi khara ye otọ ẹgban, iran ghi wan, igban na khuakhua iran gbua. Eso na khara ye otọ nọ ma, iran kpọkpa na wan vbe mi kpe yisẹn. Aowa, vbọzẹ ne u na i ta guan vbe uwu ẹbu? Wa kpa a gbe ẹmwẹ Owariọbosa ẹre ọma, ne ikẹre I ta ya tae, rhunmwuda iran miẹn iran ẹdẹghe, iran danmwehọ iran rẹn otọ emwi. Ọna ọre uduitan na. Emwiokọ ni ọre ẹmwẹ Osa. Ne i khara ye ọkpọndẹ ọre ọghe iran ni gha họn. Esu ghi zọlọ iyọn rẹn hin iran rhiọn, ne iran i miẹn ehe na yayi vbe miẹnfan. Emwiokọ ni khara ye otọ okuta ọre ọghe iran ni ye ọyẹnmwẹ họn vbe yayi, sokpan ne iyayi iran ma dinmwi, edanmwẹ gha rre, iran ghi khara kua. Emwiokọ ni khara ye ẹbu igban ọre ọghe iran ni gha họn, iran i gie ukpokpa 30, 60 vbe orhiẹnrhiẹn emwi khuakhua iran gbua. Emọ ọghe iran i sẹtin avbo. Emwiokọ ni khara ye otọ ne ọ maa ọre ọghe iran ni gha họn, iran ghi da yi gbangbangban vbe orhiọn, iran ghi hia ne ọ biẹ vbe ọma ne iran. A i miẹn ọmwa ne ọ gha rre ukpa, ọ ghi gu ẹre ye uwu ukpu, ra ọ ghi muẹn ye ototọ ukpo? Uhunmwu erhan ra muẹn yan, ne emwa hia miẹn ehe na ya wanwan rẹn khian. Emwi ne a te mulẹ ẹre hia gha la ẹdagbo, emwi ne a te gu ẹre hia gha wa rua. Rhie orhiọn ye iyayi ruẹ nian, te a rhie ba ọghe ne ọ ho ne irẹn gha mwẹ. A ghi vbe rhie ehiẹn kherhe nii rre, ne enẹ hia ne irẹn gha mwẹ te re ọghe irẹn mwẹ. Ọrẹnmwi, iyuẹ kevbe etuẹn mudia vbe ore, iran ho ne iran miẹn ọ. Iye mwẹ vbe etẹn mwẹ ọre iran ni họn ẹmwẹ Osa, iran na da yi. Ẹdẹ ọkpa, Jesu vbe rhuangbe ẹre na la ọkọ ọkpa ne iran fian odighi gberra gha rrie obọ nọkpa. Okọ iran ghi zẹ khian, Jesu kegha vbiẹ. Arowa! Arowa! Jesu! U wu ma miẹn na, a mẹ wa ẹru ima, ima fan na ghẹ wulo. Ma gha miẹn imiẹnfan. Eyayi rua vbo? Iran na gu okọ iran gha rrie Gadara ne ọ rre iyeke amẹ Galili. Jesu, Ovbi Osa ne ọ ye sẹ, Wa onu mẹ. Lahọ, ẹgbe mwẹ. Wa tie wẹ. Legion, lahọ te ima rinmwian, ne uwẹ sua ima fi odian mẹ gi ima. La wẹ oghẹn si. Ya! Fiere! Ya! Ya! Orhiẹn esu ni ghi vẹ kpao iran na la uwu oghẹn esi ni. Ghẹ kpa! Kpa mwa rre! Wẹ ne ọ zẹ idun na, si ima rae! Kpa mwa rre! Si ima rae! Kpa mwa rre! Lahọ, I ho ne I lele uẹ. Wa gha khian, gu mwẹ lele uẹ. Gha rrie owa, ne u wewe vbe Osa ru nuẹn. Jesu vbe rhuan egbe ẹre na si koko la otọ Bẹtsaida. Ẹvbo hia ghi rẹn, iran na vẹ lele iran vbe ẹdogbo ota ni. Pita ke kha wẹẹ, Arowa, wẹ iran na kpa, ne iran la ẹvbo la agbo ni rre na hẹ wẹ vbe rre evbare re, ẹvbo uhi ọre ọna khin. Wa tobọ uwa ho evbare ne iran re. Ma rinmwian gberra ebrẹdi isẹn vbe ehẹn eva. Afiangbe ọre ọ wuẹ, Osa Nọyaẹnmwa, ọ bọ otọ agbọn hia ne ọ ya evbare ke uwu otọ rre. Vbe miẹn unu nian? Ọna i gia yayi. Vbe avbe ẹvbo na kha I ghi khin? Eso wẹ Jọn ne ọ sa amẹ u khin, ni kẹre wẹ Elaija u khin, ni bun keghi wẹ ọkpa vbe akhasẹ nẹdẹ wa werriegbe rrie agbọn. Wa vbo, vbe uwa kha wẹ I khin? Mẹzaia Osa ru khin. Ghẹ ta ọna ma ọmwa rhọkpa. Te ovbi okpia khian ka rioja nẹ, a ghi hẹ, a ghi gbẹ. Sokpan vbe iyeke ẹdẹ eha ọ ghi rhiọkpaegbe. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ne ọ gha lele mwẹ rrọọ ọmwa? I gha lele uẹ Nọyaẹnmwẹ, deghẹ u gha gu mwẹ ka sẹ owa ya tama emwa mwẹ. Ọmwaikọmwa ne ọ gu emwiokọ, ọ na gha kpẹ ẹkpẹ ghe iyeke, I sẹtin lariọ obọ Osa. Deghẹ ọmwa ho ne ọ lele mwẹ, ọ ghi mianmian egbe ẹre, mu ugbugbe ẹghẹ hia lele mwẹ. Ọmwaikọmwa ne ọ gha ya ẹtin da arrọọ ẹre yi gha muẹn fua, ne ọ gha zẹ egbe obọ rhunmwuda mwẹ gha mimiẹn fan. De ne a miẹn a deghẹ a rhie agbọn hia vbe a na mu arrọọ ọmwa fua? Ọmwa gha gie ekhue mwẹ vbe iwinna mwẹ mu irẹn, Ovbi Okpia gha vbe gie ekhue ẹre mu irẹn vbe ọ sẹ uyi ẹre, uyi Erha ẹre kevbe uyi odibo ẹre hia ni wan rẹn. Ne ẹmwata, eso rre uwu uwa ne iran rẹn uwu, iran te miẹn Arriọba Osa. Jesu ke tie Jọn, Jems vbe Pita lele egbe ya na erhunmwu uhunmwu oke. Ọ ghi ra na erhunmwu, egbe vbe ukpọn na fi werriẹ gha fua kokoko. Ọwarọkpa nii, emwa eva na ladian gha gu ẹn guan. Iran ọre Mosis vbe Elaija ni rhie uyi Arriọba maa. Wẹ ọ gha mu eyan Osa sẹ. Wẹ gha wu vbe Jerusalẹm. Iran ghi ra kpao, Pita na tama Jesu, Arowa, ọ ma ghi ma rre emwa, ma gha be okhuo weha, ọkpa nuẹn. Pita ghi guan, orhu iso na tuo yan iran hia. Ọkpa ne Elaija. Ohan ghi ra ma vbe rhuangbe nii, urhu ọkpa na tu ke ẹrinmwi rre wẹẹ, Ọna ọre ovbi mwẹ ne I hanọ ẹn zẹ, họn ẹmwẹ ọnrẹn. Ọrẹnmwi, ọrẹnmwi, lahọ, ghomwi mwẹ, lahọ, lahọ fan mẹ. Ọmọ ọkpa nọ mẹ, I te rinmwian erhuangbe ruẹ ne iran fan, iran ma sẹtin. Wa ne ọ rre ne a i na mwẹ yayi vbe odẹ ne ọ diae, vbe a kpẹ sẹ vbe ẹbu uwa. Mu ovbuẹ rre. A wa gbanui nɛ, ugho nyunua. Ma mẹ run, vbene Giọn mẹ run egbe re. U gha ya na erhunmwu, kha wẹẹ, Erha mwa ne ọ rre ẹrinmwi, gie a ye ọghọ nene ruẹn, gie a rrie ọba ruẹ rre, gie a ru aho ruẹ vbe agbọn vbene a ru vbe ẹrinmwi. Rhie evbare ẹdẹ ne ima, ye orukhọ mwa bọ mwa, vbene ima ya bọ iran ni rukhọ ghe mwa. Ghẹ sua ima fi edanmwẹ, sokpan miẹn ima fan vbe emwi dan. Nọ, ọ gha sẹ ruẹ obọ, gualọ, u gha miẹn, sẹ obọ, urho gha kie nuẹn. Ọmwaikọmwa ne ọ nọrẹn re ọ sẹ ọre obọ, ne ọ vbe gualọ re ọ miẹn, ne ọ sẹ obọ re urho kie na. Anọ vbe uwa ne erha ne ọ gha rhie ẹyẹn ne ọmọ ne ọ nọrẹn ehẹn, ra ekpakpa uwangan nẹ vbe ọho ekọn khọkhọ? Wa ne emwa dan wa rẹn vbene a rhie emwi maa ne emọ hẹ. Inuẹn ne u ghi nọ ne Erha ne ọ rre ẹrinmwi ne ọ rhie Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn nene i nọrẹn. Ne I tama uwa, wa ghẹ kpokpo egbe ye evba uwa gha re ra evba uwa gha yọ. Erha ọrọre ọ sẹ evbare kevbe evbayọ. Gha vbe ahianmwẹ, iran i kọ, iran i rrọọ, iran i mwẹ aka ra erhu. Osa ọre ọ zẹ evba iran re. Wa ghi vbo, wa ni mwẹ uyi sẹ ahianmwẹ? Gha khian sẹtin a si udu vbe ọvbo uwa ne ọ sẹtin a fian ba ota mwẹ dẹ ọre, deghẹ uwa i sẹtin a ru emwi ne kherhe vberriọ, vbọzẹ ne uwa na kpokpo egbe? Ghe vbene obobo ya wan hẹ, iran i rrọọ, iran i sin. Uyi ne Solomọn mwẹ ma vba iran abọ ọkpa. Deghẹ Osa sẹtin a ye ukpọn rẹn gu irunmwu vbenian, ne a gha si koko ẹre, ẹdẹ te gbe ọ giuan, inuẹn ne u ghi nọ ne uwa, wa ne yayi ne kherhe. Te yayi mwa mu. Eyayi ruẹ gha kpọlọ sẹ vbe ikperhan ne kherhe, te u sẹtin a tama okperhan, vu mu kpao, ya tẹn egbe uẹ ye ọkpẹn zẹ, ọ ghi họn. Ẹmwẹ edanmwẹ orukhọ ma rre, sokpan ọ fuan nọ ne ọmwa ne ọ gha lobọ ẹre rre. Ne ọ ma sẹ nọ, a deghẹ a do okuta ye ọre urhu vbe efiẹfi odianmẹ, ne a ya sẹ ọre rae ne ọ si emọ ne gie fi orukhọ. Vbe Arriọba Osa ye hẹ, enian ọre ọ ye. Ọmwa rhie ikperhan ne kherhe kọ ye otọ, erhan ni wanrẹn ọ na khian okperhan, ahianmwẹ ke bọlọ oko ye abọ ẹre. I ma yayi ighẹ I rẹn vbe ọ ta. Vbe uwẹ a na guan avbe ikoki igho vberriọ vbe re dae? Iran ni egbe raen i gualọ bo, sokpan iran ni khuọnmwi. I ma rre do tie emwa ni yin usi ne iran fi werriẹ, sokpan iran na kaẹn. Dọlọ te emwa Arriọba ma ima, emwi ọvbehe ye rrọọ a. Ghẹ gie ohan muẹn, ivbi eyayi, te erha uwa ghọghọ ne ọ kie urho Arriọba nua. Mu emwi hia ne uwa mwẹ khiẹn, ne uwa gha ghẹ ẹre ne ivbi ogue, ne ẹkpigho rua ghẹ zuvun, sokpan ne ẹfe rua gha re ne ọ vọẹn, ne ẹ hiẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Oyi i sẹtin kie sọe, asanmwotọ i sẹtin rriọe. Ehe ne ẹfe rua ye, re orhiọn rua gha ye. Okhuo, u fe vbe emianmwẹ ruẹn nẹ. Ghe, ghe, egbe rhan rẹn, ọyunnuan nọ. Ghe, egbe rhan rẹn, lare do ghe. Rhovwẹ, ọghe Nọyaẹnmwa. Ukpe eva rre ọghe ugie, Osa fiangbe uẹ ọrẹnmwi. Ẹdẹ ehan a ya winna vbe izọla, ọkpa sẹe ne a ya mu egbe rhan, ẹ i re ẹdẹ ikẹtin. Wa ne ogueva, wa keghi rhan emila vbe ẹsin uwa hin rhirhe vbe ẹdẹ ikẹtin ne iran ya wan amẹ. Ghe nian, ovbi Ebraham na ne Esu mu gba la ikpe eva rre ọghe ugie, a i sẹtin fa rẹn vbe ẹdẹ ikẹtin. Ọrẹnmwi ne ọ maa, imẹ a gha ru ne I miẹn arrọọ ne ẹ fo? Vbọzẹ ne u na tie mwẹ ne ọ maa? Ọmwa i rrọọ ne ọ maa gberra Osa. U ma rẹn Uhi ne a yi wẹẹ, ghẹ ghẹ, ghẹ dẹ izigha, ghẹ sẹ osẹe oghe gbe ọmwa, rhie ọghọ ne iyuẹ kevbe erha? Ke ẹghẹ ọvbokhan gha dee, I ke lele uhi na hia. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ kere ne u gha ru. Mu emwi hia ne u mwẹ khiẹn gha igho ne ivbiogue, ne ẹfe wẹ do kpọkhan vbe ẹrinmwi, wẹ ghi lare do lele mwẹ. Ekhẹn keghi ma khin, emwa ni fe. Ne ọ lọghọ nọ, ọ mwẹ igho te la Arriọba Osa. Ne ọ mwẹ igho la Arriọba Osa gha lọghọ sẹ ne uhunmwu emila gu uvuọn lodẹ. Gha ghi ra miẹn fan? Emwi ne ọ lọghọ ne ọmwa i ghi lọghọ ne Osa. De ẹghẹ ne Arriọba Osa ra wa ya rre? Arriọba Osa i ye vbe adẹghe vbe ọ gha rre. A i miẹn ọmwa ne ọ gha wẹ, ghe, evba ye ra emwa ye, uwu egbe Arriọba Osa ye. Ẹghẹ dee ne uwa gha ya ho ne aro uwa sẹ ẹdẹ Ovbi Okpia, sokpan wa i ra miẹn ọẹn. Vbene awan fi erhẹn la iso ke abọ ọkpa ya se nọkpa, erriọ Ovbi Okpia gha ye vbe ẹdẹ ọre. Vbe ẹghẹ ne a ye na nian, te ọ ra ka rri oya, emwa ẹvbo ẹre ghi kaẹn fua. Ne ọrọkhọ nọ na ru agbọn vbe ẹrinmwi bẹkun, sẹ ne a gie ebi ye Osa ne ọ kherhe sẹ wi. Ne uwa rẹn, avbe akhasẹ vbirri egie hia ka ho ne iran miẹn vbe uwa miẹn nian, iran ma sẹtin, kevbe ne iran hẹn vbe uwa hẹn nian, iran ma sẹtin. Vbe ima gha ghi ru? Vbe ebi ye Osa khare, wa ya rhan ọtẹn iran ẹe. Ruẹ vbene ọ yan ruẹn Osa ruẹ, la ekhọe ruẹ, orhiọn ruẹ, ẹtin ruẹ, kevbe iro ruẹ, vbe he ruẹ mwẹ ogieva vbe egbe ruẹ. Ne ọ gbae u tae, ru ọna ne u gha rrọọ. Gha rọnmwẹ ihe ọmwa mwẹ. A i ra vbe ye okuo nii. Siza vbo? Ọmwa kpa na gha rrọọ ne ọ te mu okhian ke Jerusalẹm rrie Jẹriko, izigan ghi dekorẹn vbe odẹ, iran na bannọ ukpọn, iran na gbe ẹe kẹ kherhe ne ọ wu. Ohẹn osa ọkpa ne ọ gha la odẹ ni dee ghi miẹn ọẹn, ọ na gban egbe gberra ẹre. Lẹvaet ọkpa ghi vbe dee, ọ ghẹ ẹre yo ghẹ ẹre rre, ọ ke gberra. Sokpan ọmwa Sameria ghi dee, ọ ghi miẹn ọmwa ni, itohan na vuọn orhiọn. Ọ ghi ke ẹse irẹn bu ọmwa ni rre, ọ na ye oro vbe ayọn gba ẹre ẹwẹn, ọ ke mu ẹn hin ẹsin gha rrie owekhin ne a gbe aro ghẹ ẹre. Ẹdẹ ghi gbe, ọ na ye ikpigho 2 bu ye osa ne ọ ka owekhin ni. Ọ ghi ta ne ọ kakabọ gbe aro ghẹ ẹre, ọ na wẹẹ, ‘I gha werriegbe dee, I gha rhie igho ne u lo hia nuẹn.’ Vbe uwu iran ne eha na, gha ọyẹn uyinmwẹ ọvbihẹ ọmwa ghe ọmwa ne izi gha gbe ghẹghẹ na? Ọmwa ne ọ tuan rẹn. Ya ru vberriọ nian. Gie ibiẹka bu mwẹ rre, ghẹ gbe iran odẹ, ọghe iran rhiọbọ Osa khin. Ẹmwata ne I tama uwa, ọmwaikọmwa ne ọ ma mu egbe rrie otọ vbe ọmọmọ, i sẹtin ra miẹn Arriọba Osa. Ọmwaikọmwa ne ọ si ibiẹka ke egbe si mwẹ ke egbe. Ọmwaikọmwa ne ọ si mwẹ ke egbe vbe si ọnii ne ọ gie mwẹ ke egbe. Ne aro ighe ọ kherhe sẹ rre uwu aro ne ọ kpọlọ sẹ. Hei, vbọ sunu, vbọ khian mwa? Jesu ne ovbi e Nazarẹt ẹre ọ gberra. Jesu! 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 Ne ovbi e Devid, tohan mwẹ! Wa ro ne I ru nuẹn? I ho ne I ye dẹghe. Gha dẹghe, e yayi ruẹ fan. I dẹghe. I dẹghe. I dẹghe. Vbe Jesu wa rre odẹ Jerusalẹm, emwa hia kegha vẹ lele ẹe le ya. Iran hia na nọ ọta vbene a ya miẹn imiẹnfan hẹ kevbe vbene a ya rẹn Arriọba Osa hẹ. Ọmwa na, akhasẹ ẹmwata nọ. Nọyaẹnmwa, Arowa, miẹn mwẹ fan. Ee, Nọyaẹnmwa, fan mwa, fan mwa. Osa! Mẹ ma tu uwa, Nọyaẹnmwa. Emwa hia ke suẹn gha miẹn ọẹn vbe aro owa ne ọ yan iran. Vbe Jẹriko, ọkokigho ọkpa ne a tie ẹre Zakiọs na rrọọ. Ọ ghi ho ne ọ dẹghe Jesu, ọ na mu okperhan hin. Nene ọkokigho ọnii khin. Zẹgiẹ tuorre Zakiọs, owa ruẹ I ra dia ẹre na. Owa mwẹ? Gha ho ne ọ die owa ẹre ya. Vbe Zakiọs a ya rẹn Jesu hẹ. Danmwehọ, I gha gha ukhiẹn wẹ fe mwẹ ne ivbiogue, deghẹ I mu ọmwaikọmwa ru, I gha ha werriegbe igba ẹnẹ. I ma yayi, ọkokigho ghi ha igho werriegbe, ẹ sunu. Imiẹnfan la owa na hẹ na, ovbi Ebraham rre okpia na vbe khin, te ovbi okpia rre do ho eni wi imiẹnfan. Danmwehọ, te ima rrie Jerusalẹm nian, ehe ne emwi ne a vba khasẹ gbẹn ra na sunu. A gha sua ẹe fi obọ eni ma yayi, iran ghi gie ọe, gie asẹn yan rẹn, ruẹ emwi ekhue hia. A ghi gbe ẹre asan vbe egbe ẹrua. Sokpan vbe ẹdẹ ne ogieha, ọ ghi rhie ọkpaegbe. A rhe miẹn wẹ Jesu rẹn wẹ irẹn gha wu ye orukhọ emwa ne agbọn, ọ na zẹ odẹ Jerusalẹm. Ni bun ghọghọ ye urho emwa ọnrẹn vbe bọbọ zẹ vbe ọbo iran. Ọrẹnmwi, tama ewọruẹ ne iran gbe ẹdọ. Ne I tama uwa, iran gha hunwan, avbe okuta gha tobọ iran gha so. A ru mwẹ egbe vbe ẹrinmwi, uyi vbe ne ọ yo sẹ. Jesu ghi sẹ ọkpẹn Jerusalẹm, ọ ghi ghe ẹre, ọ na sa ẹe vua. Ọkpa nọ, vbe ẹdẹ ne ẹre na nian, a gha wu rhunmwuda ẹfe ne ọ ke nuẹn, ne u ma sẹtin a dẹghe, ẹghẹ de ne eghian ra na vẹ rre, gbe oke ga ruẹ vbe ikhuo iwọdẹ ya, uwu ako na iran na khọn ruẹ muotọ. Wa kevbe ivbi uwa, iran ra sẹ okuta ọkpa rae vbe egbe ua, rhunmwuda wa ma ye ẹghẹ Ọmarhuan ẹro. Te owa Osa ne ọ huanrẹn vbe Jerusalẹm ne ọ te gha re ne a na rho Osa ghi khian owa ekhẹn ekin. Isẹn, ehan, ihinrọn, erẹnrẹn, ihinrin, igbe, owọrọ, iweva, iwea, iwenẹ, ekesogie, enẹ rrọvbugie, eha rrọvbugie, eva rrọvbugie, ọkpa rrọvbugie, ugie, ọkpa yan ugie, eva yan ugie, eha yan ugie, enẹ yan ugie. A gbẹn ọẹn wẹẹ, owa erhunmwu owa mwẹ gha khin, sokpan wa ya khian owa oyi. Wa bu emwi rri mwẹ khian, dayi, dayi. Igbodan na suẹn vbe ẹbu ediọn ẹvbo kevbe ediọn ukhurhẹ, rhunmwuda ne emwa ni bun na kpe lele Jesu khian vbe Ọba. I họn wẹ ni bun wa tie ẹre Ọba nẹ. Ọba, Ọba Ivbiogue, igberaja vbe oyi, ma ka miẹn egbe ọre yi. Iran wa rre, iran yan ma iran vbe kpa, a i mianmi iran. Ghẹ khian nẹ emwa o, ewọ hia muan yọ ẹdẹdẹgbe, emwa hia ho ẹmwẹ ọnrẹn. Te uwa vbe ro vbọ banọ, gu mwẹ gbe uhi nuan, wa gha gie ọmwa na gbe olighi isọn na, I gha nọ uwa. Ọ gha kẹ ọ ta ẹse, ẹghẹ sẹ ne a gha ya mu ọmwẹ Galili na. Vbene ọ ya re azan Orhiọn Ogueva ne avbe igbẹn ebe vbe Farisi mwẹ, erriọ avbe Ju ya vẹ lele ẹe. Erriọ avbe eghian vbe ya ho odẹ ne iran ra la muẹn. Vbe ọ rre uwu owa Osa, Jesu keghi miẹn okhuo ọkpa ne ẹgbẹ vbe ọ ye ikpigho 2 mu ohan. Ọna kherhe egbe. U rri evbare. Ne I tama ruan, okhuo na ne ẹgbẹ ọ zẹ ne ọ sẹ ọghua ya, ne kẹre fian vbe ẹfọrọ iran ya mu ohan. Sokpan okhuo na ne ovbiogue, emwi hia ne ọ mwẹ ọre ọ lo. Tama mwa, de ẹtin ne u ya ta ena hia gha rhie ẹtin na nuẹn? Gu mwẹ nọ ruẹn ọta ọkpa nian. Obọ Osa ra obọ ọmwa ọre ẹtin ne Jọn ya sa amẹ ke rre ra? Vbe ima ghi a kha? Ma wẹ obọ Osa nọ, ọ ghi wẹ, vbọzẹ ne ima ma na ye Jọn yi? Ma gha wẹ obọ ọmwa nọ, avbe emwa na ni yayi wẹ akhasẹ ẹre Jọn khin gha fi ugbegbe ima. Ma ma rẹn ehe ne ọ ke rre. Mẹ ra tama nian ẹtin ne I lo ya ru ena hia. Okpia ọkpa na rrọọ ne ọ ke ugbaza mu ne igbugbo mu mwẹ, rẹn na mu okhian kpa ye urria ne ọ na kpẹe. Ọ ghi sẹ ẹghẹ rrọọ emwiokọ, ọ na gie ukọ bu igbugbo nii, ne iran gha emwiokọ rẹn gie irẹn. Nene igbugbo na gbe ukọ nii khuẹ fiabọ werriegbe, okpia nii na gie ọvbehe. Igbugbo nii na vbe gbe ẹre ugbemwu ya khuẹ fiabọ werriegbe, ọ na gie ukọ ne ogie. Igbugbo nii na gbe ẹe ye ama khuẹ werriegbe. Okpia na na nọ ẹgbẹ ẹre, de emwi ne I gha ru nian, te I gha gie ovbi mwẹ, ẹmwẹ iran ma rhie ọghọ nẹ. Igbugbo nii ghi dẹghe ẹre, iran na gu egbe iran guan. Ovbi ọyangbe na khin, gie a gbe ẹe rua ne ẹfe na khian ọghomwa. Khian mu Nọyaẹnmwa. Igbugbo nii ghi khu ọmọ nii hin ugbo rre, iran na gbe ẹe rua. Vbe ọyangbe a ghi ra ru iran ni igbugbo nii hẹ, ọ ghi rre do gbele iran ne ọ mu ugbo nii ne emwa ọvbehe. Vbe a ye ebe Iyosa na kha, okuta ni ibo wa fi fua wẹ ẹre maa, do khian amamian ru. Ọmwaikọmwa ne ọ dekun okuta nii gha khian ne giagia. Okuta nii gha vbe de yan mwa, ọ ghi rẹn ẹkhọẹn ruan. Ọrẹnmwi, ma rẹnrẹn wẹ emwi ne ọ gbae re ukporhu ẹre. Ma rẹnrẹn wẹ u ghi kpan vbe ọmwa vbe vbe u ru, evba ọ gbae vbe emwamwa Osa ọghe ọmwa ru ma mwa ẹre. Tama ima, uhi a rra ẹre ra, adeghẹ a ha igho uhunmwu ne ọ be Rom? Fẹko Nọyaẹnmwa, erha oro ne ọ ru ẹre. Rhie igho ọkpa mẹ. De aro ọmwa ne ọ rrọọ? Siza! Ne iran rhie emwi ni ọghe Siza ne Siza, rhie ne Osa emwi ni ne ọ re ọghe Osa. Vbọre ma rhiẹn ruẹn nian? Ugieka ne ọ ma huere ne a tie ẹre Pasova wa sẹ otọ. Jesu keghi gie Saimọn Pita vbe Jọn ne iran ya mwamwa evbare Pasova. I wa ho ni gua rie brẹdi Pasova na, ẹ ghi rioya mwẹ te rre. Vbene I tae, I ra ghi werriegbe rriọ te sẹ ẹghẹ ne oduẹn ra ya rrie ma fo vbe Arriọbosa. Ne afiangbe Ukhin Nọyaẹnmwa Osa mwa, ọ bọ otọ agbọn hia, ne I ye ẹre viọ ma erhan ke erhan rre. Miẹn ọna, wa gha re ne egbua. Vbene I tae, I gha werriegbe wan ayọn erhan na Arriọbosa te rre. Ne afiangbe Ukhin Nọyaẹnmwa Osa mwa, ọ bọ otọ agbọn hia, ne I ye ẹre viọ evbare ke otọ rre. Ọna egbe mwẹ ne I rhie nuan. Ru ọna la uwa ye mwẹ. Ukpo na I le ne ọgbọn ọghe esagiẹn mwẹ ne I tue nuan. Sokpan ghe nian mwa, obọmwa nii ne ọ ra hiẹ mwẹ. Ne ẹmwata, ẹmwẹ ọghe okpia ma wu vbene Osa ye ẹre, sokpan fuan nọ ne ọmwa nii ne ọ gha hiẹ ọre. Ẹ i sẹtin a sunu. Ẹdẹ. Ne ọmwa ne ọ kha. De ọmwa ne ọ kha. Ne ọ kpọlọ sẹ vbe uwu uwa ghi ra yin vbene ọ kherhe sẹ. Ọkaro vbọ ghi ra ru vbe ọguọmwa. Gha re ọ kpọlọ sẹ, ne ọ tota gha ra nọ ra enọ gha evbare, vbene a ghẹ ẹre ne ọ tota re nọ? Ghe nian vbe uwu ẹbu uwa, mẹ ọ gha evbare, wa lele mwẹ la uwu edanmwẹ hia nẹ. Vbene Erha mwẹ rhie ẹtin mẹ ya kha yan, erha I ra vbe rhie nuan. Wa ọre ọ ghi ra gha re vbe da vbe owa mwẹ ne ọ rre arriọba mwẹ. Wa ọre ọ ghi ra gha rre ẹkete kha yan otọ ẹvbo ni iweva ọghe Izrẹl. Ẹhẹn, ọsọtẹ ghi rrọọ. Saimọn, Saimọn, ghe, Esu te rinmwian osa ne ọ danmwẹ yayi ruẹ vbe ọ gha gua rhie bọn mwẹ vbe ọka. Sokpan I na ye erhunmwu khuẹ ne yayi ruẹ ghẹ ye ẹkẹ. U gha fi werriẹ bu mwẹ rre gu ẹtin etuẹn kpa. Nọyaẹnmwa, I mu egbe ne I ya lele uẹ la eghan, vbe wu lele uẹ. Ne I tama Pita, ọkpare viẹ ẹre na, u te siẹn gbaha wẹ u ma rẹn mwẹ. Vbe I gie ua ladian, wa na fi abọ igho ẹkpo ibata, emwi rhọkpa wi uwa? Ẹo, ẹrrọọ. Nian, ọmwaikọmwa ne ọ mwẹ igho ra ẹkpo wẹ ne ọ rhie mwẹ, ne ẹmwẹ agbada ne ọ khian ẹwu ẹre ya dẹ. I tama ruan wẹẹ, agbọn rẹn ye ebe Iyosa na ka ba suẹn mwẹ ọkhọ, emwi ne a gbẹn vbe ekpa mwẹ fẹko dee nian. Ghe, gha gbada eva mwa. Ọnii sẹ. Ikuediọn na do gualọ odẹ ne iran la Jesu re. Esu ke wa la uwu Judas ne a tie ẹre Isikariọt, ọkpa vbe uwu ewọe ni iweva. Ọ na gu ediọn suma vbene ifian gha ya mu Jesu hẹ. Jesu na kpao vbe Jerusalẹm ya na erhunmwu vbe Oke Oliv. Nerhunmwu ne uwa ghẹ de fi edanmwẹ. Ikpighi 30 re Judas Iskariọt ya khian Jesu neghian. Jesu rẹnrẹn ighẹ ẹghẹ ne iran ya wulo okhuo emwa ne agbọn wa sẹ otọ nẹ, ọ na nerhunmwu. Erha, deghẹ a ho ruẹ nọ, gban ukpo na hin mwẹ egbe rre. Vbe ọ rhirhi gha ye hẹ, ẹ i ra ho mwẹ, gie ọ khuẹ sẹ. Odibosa ọkpa na ke ẹrinmwi tuo rre do gua ẹtin kpao. Ọfọ ne egbe ẹre na nọ nọ vbe ikpe esagiẹn. Vbọzẹ ne uwa na vbiẹ? Kpaegbe, nerhunmwu ne uwa ghẹ de fi edanmwẹ. Judas. Unu soso mwẹ wa ya khian Ovbi Okpia. Nọyaẹnmwa, a wa ya agbada gie iran? Lare muẹn. Ọni sẹ ẹre. Oyunnuan. Te uwa viẹ agbada vbe ukpokpo rre ra vbene a gbe izigan? I gu uwa gha rre owa Osa ẹdẹhia, wa ma mu mwẹ. Vbe ọ rhirhi gha ye hẹ, ẹghẹ rua sẹ nẹ, ne ẹtin ebiebi gha ya kha yan. Muẹn. Gbaga ẹse. Avbe iyoko ni na rhie ẹre la ẹghẹ odo ya ya egbe ogiẹ tie ẹre ọba Ju. Tama ima emwi ọ gha sunu. Te u gha miẹn ima fan ra, akpọlọkpọlọ? Wẹ gha miẹn ima fan ra? Okpia na gha lele Jesu. Okhuo, I ma zẹdẹ rẹn ọnrẹn. I miẹn iran kugbe. Ọguọmwa ruẹn. Vbọ ye hẹ wa dẹghe mwa? Ọkpa vbe iran wẹ vbe khin. Mẹ ọre. Ẹ mwẹ ọmwa ne a ma gha ọkpa vbe ewọ ẹre Jesu, rhunmwuda ovbi Galili vbe nọ. Kpa ọmwa rre. Ọ, I ma rẹn emwi, emwi ne u ta. Jesu tan aro mu, ọ na ghe Pita. Pita ke yerre ẹmwẹ ne Nọyaẹnmwa tama irẹn, ọkpa te viẹ ẹre na, u gha siẹn mwẹ igbaha. Nọyaẹnmwa, te ima rinmwian, vbene ọ ye ruẹ, zẹ vbe ukpọlọ mwẹ tin wẹ. Wẹ ne ọ sẹtin ya bọ erha mwa vbe iran sẹ otọ ẹghẹ mwẹ wẹ. Wẹ ne ọ mu ohu iran, sokpan u ma guọghọ iran ra. Rhunmwuda uhuẹmwẹ ne u mwẹ ghe iran, vbe ekpile vbe iyayi ruẹ, u na miẹn iran fan. Afiọemwi ta. Ta ghe, gha ghi Afiọemwi. Dobọ yi, dobọ yi rre tae, rre a diko. Khian ru. Ikediẹnvbo na si koko ne iran nọ Jesu ọta. Tama ima, wẹ ọre ne Mẹzaia? I gha tama, u ra ya mwẹ yi. I gha nọ ruẹn ọta, u ra wanniẹn mwẹ. Ke ẹghẹ na kpao, u gha miẹn vbe Ovbi Okpia gha tota ye obọ erha Osa ne udazi. Wẹ, ọ ghi ne Ovbi Osa ra? U tae nẹ ghi mẹ nọ. Gha rrie ẹtin ne I ya ta vberriọ. Ọ rhie abe. Ma tobọ ima wa hẹn vbe ọ tae. Ma gha rhie ẹre gie Pailet. Erriọ, rhie gie. Khian ru. Iran na mu ẹn be Pọntiọs Pailet, ọmwa ne ọ khọ sẹ vbe uwu enigie Rom hia, ne a ke obọ ẹre ye uwu ugbugbe emwa rhiasan rhiasẹn. Wa ho mwa vbe ẹghẹ okhuẹ vbenian. Ma mu ọmwa na vbe ọ mu emwa ima rria. Ọ wa gbe olighi vbe ẹki owa Osa. Vbe oghian ghẹ rri oya ẹre? Bu ohiẹn gbe ẹre. I ma miẹn emwi ne iran ya bu ohiẹn gbe okpia na, ẹwaẹn rrọọ. Ma miẹn ighẹ ọ rhie abe ne ọ na wẹ ne a ghẹ ha igho uhunmwu gie ọba Rom. Ọ wẹ Mẹzaia rẹn khin, ọba. Ọba? Wẹ ọre ọba avbe Ju ra? U wa tae. Galili ọ na suẹn nian, ọ mu sẹ emwa nẹ. Vbe Galili? Ovbi e Galili nọ ra? Vberriọ nian, a gie Hẹrọd miẹn ọẹn. Ọ ye rre emwa nian vbe Jerusalẹm ẹrriọ muẹn gie Hẹrọd. Gha u kha u khin. Avbe aro nọ ne u tie erhuanegbe wẹ? Ni bun tae ghe uwẹ miẹn ọyunnuan. Lu eso mẹ ghe. Ọbamwa, te ọ wa mu emwa hia rhia usin, ọ ke tie egbe ẹre Ọba. Okpia na, Ọba. Ọba nọkhua. Ye ama ẹse. Muẹn werriegbe gie Pailet, iwinna ẹre ọna khin. Okpia na ma ru emwi ne ọ si uwu. Gie a gbe ẹre asan ne a sẹ rae. Iyi nọ nuẹn ne u fọ ọmwa ọkpa ne ima vbe ẹghẹ ugie na. Zẹ Barabas obọ. Barabas ne ima. Barabas. Mu okpia na kpa. Rhie Barabas ne ima. Ka ọnrẹn mu ugbugbe. Wẹ, wẹ, gbe ẹre asan. Jesu ọna khin. Mẹzaia. Siẹ kpaa. Iran ke wa ta urhomu gha ta uwẹ, sokpan kan Jesu mu ugbugbe. Ọnii ọ zẹ ne Pailet na bu ohiẹn uwu gbe Jesu, ọ na fian Barabas ne iran zẹ vbene iran gha ho, ọmwa ne a te mu ye eghan oyi vbe izigha. Ọ na zẹ Jesu obọ ne iran ya kan rẹn mu ugbugbe. Iyeke, werriegbe, iyeke, kpao! Kpao vbe ebe rre! Werriegbe, werriegbe, iyeke, kpao, khian kpo! Ladian! Wẹ kpao rre odẹ. Wẹ, va tie wẹ? Saimọn ne Sirin nọ. Mudia mwa. Firini. Wẹ, muẹn, lare, hian. Iyeke. Iyeke. Osanobua. Hian u, fio dẹ ra. Iyeke, hian iyeke. Hian iyeke. Ọ wa da mwẹ nuẹn, Nọyaẹnmwa. Wọn vbọ na, wọn. Wọn, Nọyaẹnmwa. Ikhuo Jerusalẹm ghẹ i viẹ mẹ, viẹ ne egbua kevbe ivbua. Deghẹ emwi vbenian sunu vbe rhan ma wu, vbe ọ ghi ra ye hẹ vbe ọ gha wu? Osa ye uẹ obọ. Ma gha na erhunmwu nuẹn. Hian u! Le mwa, zẹ owẹ, zẹgiẹ, zẹgiẹ. Hian u nian. Hian u, gie egbe mu, zẹzẹ lare, zẹgiẹ. Hian nian. Hian. Sikẹ odaro, lare nian. Gha khian vberriọ. Wẹ, si ukeke na yọ. Bọzi rhie ẹre. Ya bẹ iran, Baba, iran ma rẹn vbe iran ru. Ọ miẹn emwa fan, Gie miẹn egbe ẹre fan. Ẹn, miẹn egbe uẹ fan deghẹ Mẹzaia ru khin. Tuorre ke ukpugbe rre. De emwi ọyunnu ọnrẹn ọkpa ma mwa? A na kan Jesu ye ẹkpo ye eva, zẹ vbene avbe akhasẹ mwẹ Osa ni ka ro tae ukpo iyisẹn iyisẹn ni lae. Ughe, ọna rẹn wa obọ kẹkan. I ta ẹn ọkpa ma ruẹ. A na kan amẹ ọkpa ye odukhunmwu uhunmwu ẹnrẹn, ne ọ wẹ ọna ọre Ọba Ju. Miẹn egbe uẹ fan deghẹ uwẹ ọre Ọba Ju. Erha uwẹ ọre Mẹzaia, fan egbe uẹ ke evba ima. Ohan Osa muẹn, ohiẹn ne a bu gbe uẹ, a vbe bu gbe irẹn. Sokpan irẹn ma ru khọ. Ye mwẹ rre Jesu, vbe wa khian ọba rre? I vuẹ ẹre, ẹna u gha la Paradais gu mwẹ dia. Ẹghẹ avan ghi sẹ, ebiebi na so vbe otagbọn hia, la uwu eha ya sẹ ẹgogo eha awa ne ogihinrin. Ibọkpọ ne ọ rre temple na mu va la adesẹ. Baba, obọ ruẹ I ke orhiọn mwẹ yi. Ọkayoko ghi miẹn vbọ sunu, ọ na tan aro mu rho Osa. Uyi ọghe Osa ne ẹmwata ọmwa esi wa nọ. Josẹf ne Arimatia, ọmwa ne ọ ma deba emwi atosi ni ke ẹvbo na ru, na ya vbuẹ ẹtin vbe obọ Pọntiọs Pailet ne irẹn rre Jesu yi idin. Ọ te sẹ ẹghẹ ugie ne ọ ra suẹn vbe ẹdẹ ogbota. Lahọ ya biẹ ima, ke ima lele ikuẹn Nọyaẹnmwa. Wa hia bo khian. Lare, u ghi kẹtin sẹ otọ. Owiẹfio vbe ẹdẹ Sunday, iran na di idin ni mu ori ne iran tue yan ikuẹn rẹn. Iran do vba vbe okuta werriẹ hin idin. Iran ghi la uwu ẹre, ikuẹn Nọyaẹnmwa Jesu i ghi rrọọ. Wa ho emwa rrọọ hẹ vbe ẹbu eni wu, ẹ i re emwa ọkpa nẹ. Ye rre emwi ne ọ tae vbe Galili wẹẹ, Ovbi Okpia gha de fi obọ mwẹ okhọ, ne I gha ya akangbugbe gbe ẹe, sokpan vbe ẹdẹ ne ogieha ọ ghi rhiọkpa. Danmwehọ, te okuta werriẹ fua, ma na lahọ, ikuẹn Nọyaẹnmwa kpa. Wa ta, ikuẹn Nọyaẹnmwa kpa o. Ikpia eva na ladian odibosa fi vbe owẹn na tama ima, wa ho eni mwa rrọọ hẹ vbe uwu ẹbu eni wu, ẹmwata nọ. Yi ima yi, yi ima yi. Ma miẹn iran, ya tobọ miẹn ọẹn, emwi ma rre idin, Nọyaẹnmwa kpa. Pita, yi ima yi. Jesu rhie egbe ma erhuanegbe re eva, iran ro ghi do wewe ma enikẹ re. Nọyaẹnmwa wa rhie ọkpaegbe nẹ, ọ rhie egbe ma Saimọn. Ma ma rẹn ọnrẹn vbe ima rre odẹ. Sokpan ọ ghi gha ka, ma na rẹn ọnrẹn. Emaus nọ, vbọzẹ ne ọ na rrie evba? Ọfumwegbe ne ọ nuan. Vbe uwa guọ yi, vbe orhiọn uwa na gba uwa wẹẹ, ghe, obọ mwẹ vbe owẹ mwẹ, u miẹn wẹẹ imẹ tobọ mwẹ nọ, ye obọ kan mwẹ ne u rẹn. Ẹrinmwi mwẹ fun ugboloko vbene I mwẹ nian. Ena ẹmwẹ ne I filo ma ruan vbe ẹghẹ ne I na ka guan gha rrọọ. Wẹ emwi hia ne a gbẹn vbe ekpa mwẹ vbe uwu Uhi Mosis kevbe uwu ebe akhasẹ vbe Sam sunu nẹ. Evba gbẹn ni ọna khin, Mẹzaia gha rrioja, ọ ghi kpaegbe vbe idin vbe ẹdẹ ne ogieha. Wẹ eni ẹnrẹn ẹre a ya kpe orhu yan fi werriẹ la otọ agbọn hia, ke Jerusalẹm kpao. Osẹ emwi na hia wa khin nian, obọ mwẹ iyẹn erha mwẹ a la sẹ uwa obọ. Wa si koko vbe ore ẹvbo na nian, a te miẹn ẹwu ẹtin ni bu uwa rre. Nọyaẹnmwa fiangbe uwa vbe do uwa yi. Mẹ a rhie ẹtin hia na vbe ẹrinmwi kevbe agbọn. Kpa nian ya kpe orhu la otọ agbọn hia, ne u sa amẹ ne emwa vbe eni Erha, ke Ọmọ, ke Ẹrinmwi Ne Ọ Huanrẹn. Ma iran elele emwi hia ne I ma uwa re. Zẹ vberriọ, I gu uwa rrọọ ẹghẹ hia, uhiẹn ya sẹ ufomwẹ agbọn. Isẹ. Idin ne a mu Nọyaẹnmwa Jesu yi khian ohogha. Ikpẹdẹ eha vbe iyeke akangbugbe ẹre, ọ keghi rhie ọkpaegbe, ọ wa ho nian, ọ ho ne ọ la ẹdagbọn ruẹn. Jesu tobọ ẹre ọ tae, Mẹ ọre arriọkpaegbe vbe arrọọ. Ọmwaikọmwa ne ọ ya mwẹ yi, ọ gha te wu, ọ ghi ra mwa rrọọ. Ukparriagbe gberra nẹ nian ne Jesu ghi rhiọ rre vbe idin. Te ọ wa ghi rrọọ ẹrẹ nian vbe otọ agbọn hia la uwu usi vbe ẹtin ne ọ sẹ hia. Ekaro ni hin usi hia vbe ukpo iyisiẹn iyisiẹn ni lae rre vbe kpa nẹ. Erriọ nọ ne avbe ọba, ekairuẹmwi, ekaifiẹnro, ekailawẹ vbe ekaiyosa hia. Sokpan Jesu ye rrọọ nian, rẹn ọ ghi ru ọmwa ohanro sẹ emwa hia. Ne ohanro rre vbe ọnrẹn khin, vbene a tae vbe ebe iyosa wẹẹ, a biẹ ọe la uwu Meri ne ọ ma rẹn okpia. Agbọn ne ọ rre ehanro ẹre agbọn ọmwa kẹkan, agbọn ne ọ huanrẹn ẹre ọ rre, ne ẹ i mwẹ orukhọ, ne emwi ọyunnuan na bun sẹ ọghe emwa hia. Iyẹn ọnrẹn vbe lughaẹn, ahuẹmwẹ, iyabọ, vbe odumamwẹ, re ọ ya wene emwa hia, ni miẹn ọnrẹn yi vbe ọ miẹnfan ke arowa. Ere ni kpe orhu ẹre la hia, iraro ọgbọn, igiọdu ọgbọn kevbe urhodo ọgbọn ọgbọn ra miẹn vbọ. Uwumwẹ ọnrẹn vbe akangbugbe ẹre wa han ro. Ikpariagbe ne ọ lae Osa ne ọ ye emwi hia na gie. Yokpọmọ ọkpa e Jesu Kristi khin zẹ se ye orukhọ emwa hia. Ọ wu ne uwẹ. Arhiọkpaegbe ẹre wa han iro. Ikpẹdẹ eha vbe iyeke uwu ẹre, uwu ọyunnuan ne a ma miẹn ẹdẹ, Jesu na vbọ hin uwu rre. Ubiẹmwẹ ọnrẹn, ẹdagbọn ọnrẹn, uwu ẹre kevbe arhiọkpaegbe ẹre te ya wa rhie ma wẹ emwi Jesu tae rọ gele khin. Ovbi Osa ne ọ miẹn agbọn hia. Nene Jesu Kristi na ye rrọọ ẹrẹna nian. Ọre ne ọ la ẹdagbọn uwẹ ne ọ ye orukhọ ruẹ bọ, kevbe ne ọ rhie ẹtin nuẹn ya yan agbọn ne ọ vọẹn. Danmwehọ ẹmwẹ ọnrẹn. Wa bu mwẹ rre wa hia ni he agbọn siẹn yan, I gha ko uwa ẹtin. Mẹ ọre odẹ, ẹmwata kevbe arrọọ. Ọmwa i rrọọ ne ọ gha miẹn Erha mwẹ vbe ẹ i te ọ la obọ mwẹ. Ebe Iyosa khare, emwa hia rukhọ nẹ, a ma ghi so mwa uyi Osa. Ọ vbe kha, uwu ọre ikihin orukhọ, ẹsọhẹ Osa ra rrọọ ne ẹ fo khin, ne ọ la uwu Jesu Kristi Nọyaẹnmwa rre. Jesu wu ya ha so orukhọ ruẹ, nian ọ ye mudia ne ọ la ẹdagbọn ruẹn. Ghe, I mudia ye urho gha sobọ, ọmwa gha rinmwian urhu mwẹ, ọ na kie mẹ, I gha la uwu irẹn. Na miẹn aho ẹmwẹ ọnrẹn iyabọ kevbe arrọọ nẹ i fo, ne u ghi miẹn ọnrẹn yi vbe izẹ ẹse ne Osa ya kpe orukhọ ruẹ, ne u le yayi tie ẹre rrie ẹdagbọn ruẹn. Deghẹ ekhọe ruẹ muọn na, ne erhunmwu yayi ghe Jesu Kristi ne ọ la ẹdagbọn ruẹn. Ghe 0 erhunmwu ọkpa ne I ka naẹn. Nọyaẹnmwa Jesu mwẹ, bu mwẹ rre, u ruẹse ne u na wu ugbe ye orukhọ mwẹ. I kie urho ẹdagbọn mwẹ ne I ya miẹn ruẹn yi vbe Ọmiẹnfan Nọyaẹnmwẹ. Dẹ ẹdagbọn mwẹ yi ne u ya mwẹ khian ru ọmwa ne uho ni gha khin. Isẹ. Deghẹ erhunmwu na te vbọrọ ruẹ orhiọn, ne erhunmwu vbenian nian vbe ehe ne u ye. Fẹko naẹn lele mwẹ vbene I ya tae kititi ya sititi. Nọyaẹnmwa Jesu, I ho ne u bu mwẹ rre. U ruẹse ne u na wu vbe ugbe ye orukhọ mwẹ. I kie urho ẹdagbọn mwẹ. I miẹn ruẹn vbe Nọyaẹnmwa Ọmiẹnfan mwẹ. Dẹ ẹdagbọn mwẹ yi. Ya mwẹ khian ọmwa ne uho. Isẹ. U ghi ne erhunmwu yayi nẹ nian ya tie Jesu Kristi ne ọ la ẹdagbọn ruẹn, rhie ẹre mwẹ gbangbangban rhunmwuda ighẹ erriọ ọre ọ yanrẹn. Ọ wu gha sẹtin nọ ẹse, u gha miẹn iyabọ orukhọ. U ghi khian ovbi Osa ne ọ mwẹ arrọọ nẹ i fo. U gha ya ho ne u miẹn arrọọ ne ọ vuọn nẹ ẹfe Osa zẹ vbene Jesu yanrẹn, ye erhunmwu gha guẹ guan ẹghẹ hia. Tie ebe Iyosa ya rẹn emwamwa ọyunnuan ne ọ mwẹ nuẹn. Vbe si ọmwaikọmwa ne ọ ya aho ẹmwẹ lele ẹre ba egbe. Sẹ hia gha ye yan ọyunnuan rẹn rre ẹghẹ hia. I ra sua ẹra ni yan gbua, yayi, I wa gua rrọọ uhiẹn ya so ufomwẹ agbọn.